Bienvenue sur votre chaîne Radio Dwaf. Pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oubliez pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et bon visionnage. Vous aimez votre pays. Vous avez l'envie de savoir ce qui se passe au pays. Vous êtes au bon endroit. Suivez les journaux de nos confrères de l'ORTC depuis les Comores sur votre chaîne radio préférée, Radio Dwaf. On n'est là que pour vous, chers abonnés. Assalamu alaikum, waangalizi wandzani wahe televizio ya twaifa, riwasulu wakati ikao si hwenda na mwishizani ledjeleo lahe taarifa habari he lugha ya kitwaifa. Le kungumanyo lambwao Fondation Soprano wende na utowa msaada wa zana za unono harumwa le bavu la Dimani, mahususu ndo mdjini Mtsangadju hudja Idji Nkundzi. Ye madhwamana wahe INRAP wende na uhishimu wandru hazi 32 wanguha harumwa le jumba lahao la duwani na idara za saya ikao waka harumwa misomo ya ntsihu ndraru ili udjuka na maarifa ya utunda eza madhuhuli zindjiyao pvanu ntsi dju. Zinu nde ze mada maalum zapanga ye taarifa habari yahatru yaho wakati unu. Ye mhuu wahe daula Azali Assoumani harenge funvu harumwa ye hafla kirasmi ya utsamia eze ndzia zahe zitso zaho mdji wa yezi wa Mtsamdu Ndzuwani. Hafla ikao yendelea harumwa ye shiwandza sha Misiri hadhwiri na tengwe djindji kabisa lapangiha he mabea yontsi. O wakazi waho mdji wa Mtsamdu no wa Ndzuwani hawa wontsi pia ngwahishimu ze fikra mufid zilo na ye mhuu wahe daula na azma ya zitria ndziani ili unika pidja djema e midji yezi yahe ye masiwa. Na hunu Felestina Razafison haka hadhwiri. Nde harumwa istadi ya Misiri nde endelea imahafali ya hutamilia ya mavare ya Mtsamdu. Hazi zikao zika zidhwaminishiwa lishirika la mashinwa CGC, ikao za hazi zika zaharamiwa kiasi ya miliari 1 fedha ya shikomori. Harumwa muda wa mezi minane, nde ze hazi zaendelea harumwa kilometra 7 ya mavare ya mudji. Leo ini mvirilio wa ya maranya urendeha mwangu harumwa umuji wa yezi Mtsamdu, ntrongo ikao ya maranya wasishukuria. Leo yindi jula Wandzuwani wontsi pia, haivo ikao amba Mtsamdu leo inawiri kiasi ya utosha, baanda ya maha ikao amba yayo tsishindi uyasibu, na haivo ikao amba Mtsamdu shinde shido sha Ndzuwani. Hazizo mtsona sura ntukufu rais wa idaula, na inamna ikao amba wantru wa naraha, wastawi, wapindi fete, hau sherehi, sherehi ntukufu. Mengoni mwa zutuba zatekelezwa pvani, madhwamana wa lishirika la CGC wajifereshe hazi zikao nde wasifanya. Waziri adhwaminishiwa ya mavare anyesa huka mikabala pia itsopara misaanda ya upara mavare urdeyani. Pvani nde pvwano ikao umuhu wa ishisiwa Anisi Shamsidine atsashia Wandzuwani washukurie juhudi zini zafanyiwa. Makalima yangu leo tsi mengi ya hushukuria na hufereshea, nde ha makalima yo nde riferesheao wa jiji la Mtsamdu na Ndzuwani, na huwambia amba yo ndziro hatru wa Komori wasuhushukuria. Yo nyangu wasuhutoa nkosa. Basi leo naribadili, rike wangu wa hushukuria, ritoe nkosa ha ushashi. Harumwa ihutuba aitekeleza muhu wa idaula bwana Azali Assoumani, abushuria Wandzuwani indi ndjema, na hanyesa huka ndzia ubasauwa ya ankiba na ulo isilazimwani lilewa. Noko ya ndzia kopvira. Kopvira. Amkiradhi, mdjo ukaya, mdru kana hendo lapitali kange mwade eka kapvatsi ndzia. Kuna henda lekoli eka kapvatsi ndzia. Eka wa Mtsamdu wabue zindo, kuna hendo shindoni eka kapvatsi ndzia. Eka wa Moroni wabue maluka, kuna hendo shindoni, oda maduka, eka kapvatsi ndzia. Hulawana na zihutuba zatekelezewa, zanyesa za hazi za mavare ikao zatrulwa ndziani ile hufanya hawangu za mali za maraya, mfano wa lipare la Mtsamdu Sima. Eze caniveau zahe lepare la Laya Ejete zibaki djudi hosoni mwa wakazi wahe lebavu linu. Na masuala mendji wandru ngwao djuma uzisa heze tabu wazionao heni usiku. Zidja wakati ya ukaya ye madhwamana ikao ngwaona ye jukumu yaheze ndzia zinu warenge dinguhi ze anzima zahao za upveza wadiriki wakazi ha ufanya hazi ikao ngedjo kaya musnadi. Warentsi nge dinguhi ze laha zikao ngazidjiyao haina usiku. Laha rizivumbuwao ndo ukaya haini wakati ye caniveau inu ngiyo djuma ufanywa hazi ama ketsuhundrihana shawiri. Shafa Umaruf na Ibrahim Mkabao. Baanda yalekeziwa mara zindji pvwatsu shawiri ni maraya wenyi wo mraya, ye caniveau ya Ejete ilemeza wo wakazi. Wo mzunguliyo waho wakazi, ne miamala yahao, urendeha mdziro uliho inu nde pare nkuu, ipvirwao nadi ni wandru wendji. She ipvero shatrilwa ili upvirilia ho shwandzani sha Ejete, ushishiya ho pareni, shiyendjeza ye mirondo ya magari, hola Ejete huwaswili Coca-Cola, nola Ejete huwaswili Salim Mahmoud. Leo ika upasa owenyi zihazi zo pareni, warenge ze dhwamana zahao, hapvo yaka, ye maraya wafanyao, ngwakosao maarifa, na biswara zahe hazi. Ye hakika, ye hazi ya Ejete ilatsi jukumu yahe maraya. Uliho, unu ndo uso waho mdji wa ezi. Ye idara ya travaux publics, no wahusuwao ne le suala linu, watsilale nizo zihenda. Mabandano wa fikira baina yahe madhwamana wahe zembawa zahe bandari ya Mtsamdu ngo parihanihao, ika wajibu ye wizara yahe misafara indjiye mahadisini baina yahao, yaani leze janibu zo mbili, ili utsaha ware matso ye sharia sha ndani. Abdallah Haribu na Amadou Shakur waka hadhir. Mwonano wakajumlisa ya madhwamana mbali na mbali ye zimbawa zendresao ye bandari Ahmed Abdallah Abderemane wendeleya mfumo wa pvira. Ya madhumuni de hujo pariya shawiri zitaabu zikao zisirema ye mkabala unu ikao muhimu na ya nkiba ya ntsi ju. Ya mahadisi yani yakatrendrewa na umwandzishi jimla wa iwizara ya misafara. Wakarenga fuvu pvani de imbawa ya jeshi ikadzao ibahari, igendarmerie, ila duani, na mbawa zasalia zifanyao hazi harimwa ibandari. Zini de hutsaha wantru wahe ntsi imipaka yakakula dhwamana. Ibandari irendreha jahazi ya mabeya, ntrongo ikao itriya hamu umwandzishi jimla wa iwizara ya misafara, haivo ikao asitsashe ibandari ike na picha jema usoni mwe zintsi wajeni zendeleao na biashara masiwani. Ka yunde bandari nkuu ya ntsi yahatru, mapartenaire wahatru, hususwan ze agences nkuu za hubalia ze madini, ze conteneurs zo uja hunu. Eka waja wa ndo tunda hunu kanga wa problème, mishindano, au miharibati baina ya wala madhwamana, au wala wandru ikao ndo wa endesao ye port, yo tsi ndjema, donc, rika andza djeri wone madhwamana wontsi pia. Ne wizara yahe misafara ya baharini, ili hau pvadzima rielezana ze sharia, hauka port yo ketsoro mwadjau, sha ngapvo ze sharia ikao ndo zirumao, zirumishihao harumwa ze port zontsi pia. Makuswada muhimu ya mahadisi yani de hupara mwishiliano baina ya madhwamana ile zihazi zijuwe zendelee fetre. Hali pvani ntrongo yini imkinishiha? Donc, lazimu wono wontsi pia. Randzi ye garde-côte, ye polisi, ye gendarmerie, ye SCP, ye ze agence de voyage. Ye lazimu haini mndru yadjuwe, e hazi yaenda vyapvi, oharimwe port. Harimwe bandari Ahmed Abdallah Abderemane wendelea hazi nyengi zikao zisilazimisha emishirikiano ya zi idara mbali na mbali ile zintrongo zibasauhe. Ye madhwamana yahe idara ya hazi ya Moroni Terminal washerehi wo usiku wa dunia wahe wo unono huja ya hifadhi yahe mafanya hazi harumwa ze bahari. Ne sherehi yo hendelea hayini tarehi 28 ya avril hunu masiwani yendelea wo usiku wa leo yinu. Harumwa ye hafla kirasmi yinu, wandru hazi wastakabadhishiwa zana za ujihifadhi harumwa ze hazi izahao. Halidi Mzuri na Ahmed Nassor. Baanda idjoka za kifu tsi hale pvanu ye kontra yahao, Moroni Terminali washerehi ha djirma o usiku mhuu wa dunia wahe hifadhwi ne swiha bavuni mwa wandru wa hazi wa hizo bandari. Ne sherehi inu ika iwashiha djumwa e mastehi baina ye patiro ne mndru wa hazi. Na pvanu ndo pvwahano Docteur Mas, dhwamana wa matrangazo wahe le shirika linu, yaonkuliya le suala la ukaya Moroni Terminali hatsanga fuvu djindji kabisa harumwa ze bandari za Komori, ngasina maha 10 pvanu takriban. Zinu zontsi ndo uonesa ya ukaya le shirika la Moroni Terminal ngaliungao muhono ye siasa ya maendeleo yahabiliwa ni rais wahe jamhuri. Kamndru adjuwa pvo tasale mndru mshe no wana, uka ngwendo hazini, sha pvo ngandzo yake na mahifadhwi, yashinde, yaredjeye yo dahoni ili ya ladhimu. Inu si uzifanya nadi, Bolloré harumwa ye dunia kamili ufanya, karomba wo Mungu, ukaya lelo inu, ntsi inu ibatsa wedi ngohi, hazitrendwa zema, ukaya ini ya hadja ufanyo, yasaidiwa yendelee. Rizingara à 100%, kawo haina wakati, rimwelezani, le shumba shahe madoktori wa rengo wa hazini walo pvanu, 24 sur 24, be kwa masihu, sha madoktori ngwamwangaliao, ngwamwangaliao, wambaliya, eka nge wa ubaliwa, hwendo ili maarufu, ubaliwa, hwendo ili maarufu, mwona hata ze farmasi, ngizo tayari pvala, nene malalao, nezo ndo pia za uangalia ula wa hazi. Esherehe hinu ika shwabaha bavuni mwa warenga funvu ya uonesa ze hazi zontsi zifanyiwao na Moroni Terminal, holiho de maudu ya hiyontsi. Ngarililao ni taarifa habari yahatru, misomo yakusudiwa ye madhwamana wahe ze ezi za mikowani ibulwa ye yahuwa yinu iho Mrodju. Inu misomo ikao ngendjiyao harumwa omjadidisho ye maarifa djumwa ye madhwamana wahe ze ezi za mikowani ili ubasaua ye maendeleo yahe ye mabavu. Salima Ahmada na Ibrahim Mkababu. Warumishi 70 wahe ze ezi za mikowani ndo warengao funvu harimwa le bakiya la pvili lahe misomo inu. Misomo ikao idja baanda mshirikiano mwema uliyo baina yahe Université ya Comores, ye gouvernorat, nane she isiwa sha La Réunion. Umuhimu wahe anzima inu ndo ujadidisha maarifa ye madhwamana wahe ze ezi za mikowani ili washinde wajibu ye mahutadjio yahe marainya. Ngasina territoire za nyumeni, zinu rambao nde ze commune, ngasina ma maire wa nyumeni rawa voti. Apvo nge lazimu riwa accompagne. Ngandzo riwadunge, riwanike msomo, udjo tsongeza wa gérer ze territoire zahao heli ya lazimu. Ne misomo inu ngaidjo uruhusu e mamera nane sirikali yahao washinde wajibu ye mahutadjio yaho wakazi o wakati wa lazimu. Washinde warambusiziwa ndrongoo, ezo wa lazimu wafanye, izo wadjo wafanye, izo watsodjo wafanye. Izo zontsi pia nge yo ilimu ikao nge lazimu wandru hatru mamera wazijue, wahisi ndrongoo, ila yezi ikao ndo walo nayo, ne namna ya huirumia yezi yahao iyo. Ne namna ya ubasaua ila mikowani yahao, ili washinde, wadje wadunge e mahala randzo rende, harumwa umbasao wa maesha, pvanu mwaha 2030, ikao nde politiki nkuu yatiwa ne raisi wahatru Imam Al-Ghazali Assoumani, yapvo ndo ukaya ye yezi ngandisa ho ntsini, iheye, idje inike walo pvo dju, iwajadidishe, iwanike djirma ya nvu, iwanike na nvu zaidi za urumia zila faliki ikao nde ntsi hatru rilo nayo, niho randzo riwaswili. Le bakiya la mwando lahe misomo yinu ika ipangiha harimwa ze hazi muhimu za kalantsi za ze ezi za mikowani, wadjau waka wahashirishiwa djumwa ze dhwamana za wakalantsi za haina usiku, ha uvirilia harumwa wo mstehilwa wahe sharia. Harumwa monano wendelea ye yahowa yinu, ha waraisiwa ne madhwamana wahe Banque Centrale, zionesiwa ya ukaya ye makati yanu wo mhonde wado parihaniha harumwa wo mrengo mapesa, harumwa ze banque, ha utriya sheki pvanu rizambao ze ndrongoo zisa zisahilishiha. Harumwa usiku ndo wendji yo wakati ikao ye client ngudjo hundrana ne mapesa yahahe. Ndrongoo ikao ishukuriwa no wakazi hawontsi pia hasibabu zika ufanya uhonde, zika utaabisha o wandru wadjihundrao na utsaha warenge mapesa harumwa ze banque. Husna Thabit, dhwamana wahe barnamaji inu, nguzielezo ha uraji. E système yahe ze paiement ngayi ngiyo harumwa entsi, mana ngarionao eka ngapvo baadhwi za wandru warumiao ze carte, ngapvo warumiao ze chèque, sha ngiyo na ukoromfi harumwa ukaya heni mndru yashinde yahundre mapesa yahahe. Halafu sisi ye système randzao ridje ritriye ndziani, ndo ukaya ula mlindo wahe eze opérations izo ufanyishiha, ufupvihe, yaani heli hale wandru wadolinda ntsu ndraru nne ntsanu uhundre mapesa eka mndru hanikiwa sheki, ifanyishihe harumwa muda wa usiku udzima. Wo ndo mva wa nyumeni undjiyao, nda harumwa o ufupvisa wakati wa ulindia mapesa, sha tsi système ya nyumeni tsazila, mana e paiement ngazifanyishihao. Yo namna ya usahilisha ye compensation, apvo ngaisahilishao ndrongoo zindji, ngaisahilishao ola raiya uhundre mapesa yahe haraka, ngaisahilishao tsena eze banque ushinda wafanye ze hazi idoka harumwa muda mshashi. Ye madhwamana wahe Jamia ya Komori harumwa ye mbawa ya Kulliyat Imamu Shafi wajimiza hafla kirasmi eyahuwa yinu, mahafali ikao yakaushukuriya na uhishimu Docteur Said Burhan Abdallah ha mujibu ya humfuzu harumwa ye mashindano ya fikhi. Yanu mashindano ikao yaka yatsanganya ye maulamau wahe le bara la Afrika. Naye haja wa mwando harumwa o jimlifu wahe maulamau yanu. Said Madi Abdou Magaga. Ye mahafali ya hishima yafanyiwa ne madhwamana wahe le daho la msomo la djuu la iho Imamu Shafi ulaheya harumwa omdji wa Undroni. Inu anzima ya utukuza Docteur Said Burhan Abdallah hapvo yaja wa mwando ha mara ya saya uhusu emitihani ya mwaha ikofanyiliwa emaulama waheze daula za kiislamu zahe le bara la Afrika. Unu mwaha emada ya kabaoni ika ishindji ha dju yaheze namna zitsombe nufu harumwa efikihi ya kiislamu. Hutuba zindji zendeleya, nizo zionesa ze juhudi za mitsantsabuo yahe dini ya kiislamu usoni mwa Docteur Said Burhan Abdallah ne maulamau wahe le bara la Afrika. Harumwa daula 43 na maulama na mufti, ebahthi ya Docteur Said Burhan Abdallah ishiya idja mwando harumwa ulemengu. 2019, wakaufanyiwa takwimu, yaani djunduo la husu enda hundru djo kawantsi doctorat ya Komori harumwa université, hundra ukaya faculté Imamu Shafi ya itrendeya miongoni mweze faculté za kubali wakaya na zuwa doctorat. He shabaha shinu, Docteur Burhan Said Abdallah kadja katengwe mbidi djumwa ze namna za ushukuria owa Komori kamili na no wandru ikao ndo wapanga emahafali yanu. Enge pvwaka wandru watrendeya wandru wanu wazifanya, yo nde sa djambo mna mbeha za lo itswani. Sha eka ule Imamu Shafi ndo watrendwa fanya ze ndrongoo zinu, yapvo ze ndrongoo zidungwe kawaida hazo. Pvanu Imamu Shafi ndo hatru. Ono, na pvala ono keka mndru ahundru poste, hata ntsi idjo kaudjibiwa hau, sha ho dahoni ha mndru, no mdjini hau, wo utrendewa, apvo ngapvo ka ndrongoo za ilmu, harumwa université. Tsi zifanya, Imamu Shafi waka wankulia, pvala tsi uka ze kulia zindru wadji kwadjadjibu wako djwandza zifanye, sha, kapvatsi yadjo subuti, aka hundru hatru, ndo waladhimu waziandise, apvo nge yapvo zindjibi za ndrongoo. Harumwa ehutuba hahe, Docteur Said Burhan Abdallah harenge shabaha shinu, haishelezeza owa Komori ze mbinga zaralwa ne maadui ya usilamu ha niaba ya hudanganya. Ayi maadui pvangwa na ndrongoo zindji, akawamba ukaya karandzo rangamize emaisilamu, ngandzo handani ridanganye le daho. Ani ye maana ya usra ya famille itsikaye. Sha itsoka wandru walalo pvahanu pvwadzima. Sha ila rôle yakana mdzadze djana, yakana mbaba, yakana mdjomba. Yapvaha, ilifarisane hata ritowe. Si wandru rula pvaha, si rulelwa ni wadzadze ko, ze extrait zahao pia twandzo wa ménagère. Nongo ni waza mawaziri, waza maraisi, waza. Si wandru washa hatru pvaha, ni madirectrice, ni maministre, rabuna yasturu kartsudjo ngarizao hindri ni. Ngono, kasi si wadzadze hatru warilele, saba wana hatru ngalilao ne télé, dessin animé, ne boy, utsudjua shila hindri. Ndo heshelezi za uka, intsi mara ya mwando, Docteur Said Burhan Abdallah, yahundranao na shurafa uhusu emitihani ikofanyiliwa emaulama wahe le bara la Afrika. Hapvo yaka, emwaha 2006, mitihani mfano neyi, Docteur Said Burhan Abdallah, haka haja wa mwando wajau. Masha Allah. Ye mudiru jimla wahe misomo ya juu, Ali Mohamed Ali, ngwendo na uonesa na ujuza wajau wanazioni 330 wafanyao ye misomo yahao iho Maroc na wandzo wende wafanye ye misomo, ze hadhari za nyumeni zendao na urengwa ne madhwamana wahe yentsi, na hunu waonesa wajau yedjwenda kinyume ne ze karari ikao zitrilwa ndziani, ye namna zidjo kumrihundria. Na hunu narishiliye ze fikra zahahe. Ya ye daula wahundru msaada ne daula ya Maroc, ya formation universitaire na formation professionnelle, c'est dans le cadre yahe ye projet ya Comores Émergent à l'horizon 2030. Rika utsaha rifanye message harumwa ema parents nano wana wao, ukaya eke mhuu wahe daula hatriya ze nvu zahahe pia harumwa ye formation professionnelle, ndo ukaya yo pilier mengoni mwa ze pilier, yaani nde ze nguzo zahe émergence à l'horizon 2030. Ye projet inu ili wandru waelewe ndro, inu projet yendo harumwa maha 10. C'est-à-dire Maroc ngwadjo riformea wana 130 hata maha 10. Wao wana waformewao harumwa hazi za mihono. Hena hazi ngiyo Maroc, wana wende wasome waredjei. Donc, esisi, kidhwamana wa kimsomo, ne madhwamana wahe affaires étrangères, arilansewe appel inu ya ukaya. Donc, rikahandza reshelezize wanduzo wana ne wanazioni wao, ya ukaya heni mwana ridjo udjuwa ukaya harudi likoli, katsudjulwa pvanu aliyo, ngaridjo poursuivre para hunu. Maana apvo alise daula hasara. Ye ntsi nge investisse harumwa wana wao ili maudu wadje wadjuse ye ntsi harumwa ye akiba, eze ndrongoo za saya, halafu eka karina ububu pvanu mndru nafasi, bapvuni reka para ulo hunu, reka para ulo Farantsa, ya bomowe izo ye mhuu wahe daula, nane daula kamili, wandzo wafanye harumwa ntsi. Ye madhwamana wahe INRAP wende na wahishimu wandru hazi 32 wanguha harumwa le jumba la INRAP, duwani na idara za saya ikao wake harumwa misomo ya ntsihu ndraru. Ye misomo yinu yendelea harumwa ye l'hôtel Héritage. Ye misomo yi wadjau, yinu misomo ya ushinda wandjiye ye miva ya utunda ye maduhuli yandjiyao pvanu ntsi dju. Ye maduhuli ikao ladhima yatundwa yalume mane yalumayi, yesheleyo owakazi watsidjo ndjiya nyiwadi hasibabu ndiyo. Ikambe Said na Ibrahim Mkababo. Harumwa muda wa suku ndraru, warumishi 32 wa i INRAP na i la douane wadungu msomo uno wa mihashirisho uhususiana utundi wa i maandini yalawao pvondze udja ntsi dju, be wadjau yalawao huno wenda pvondze. Harumwa i misomo wayafanya, waoneswa baandhu ya izi barnamaji wadungu zipara harumwa izi hazi zitaabu, tsi basi namna djedje ya uwana na izi taabu izo. Nde wesheledza amba umsomo uno udzalihaniha sibabu barnamaji yatrilwa ndziani ngeri na mahamili baina ya i FAO na i COMESA. Na iyo nge ina madhumuni ya udja usahilisha i biashara ha udunga ze anzima za nyumeni zistehiwo unono harumwa i miva yontsi. Zinu ha utsaha umuhifadhwi wa i maraiya. Le kungumanyo lambwao Fondation Soprano wende na utowa msaada wa zana za unono harumwa le bavu la Dimani, mahsus lo mdjini Mtsangadju hudja idji Nkunzi, zana ikao zipangiha ha ambulance na zifaya za saya za unono ha makswada ya usahilisha owakazi. Na hunu ye milioni ndzima ifedha za shiero nde zaharamia ye zana zinu. Ali ya u Ayuba Abdallah na Mlemengu Yasin waka hadhir. Le shama lidjulwao ha ismu Fondation Soprano, ngalidjihundrao pvanu ntsi dju ha mara ya saya, ili urwaliya msaanda owakazi, ne safara yinu, ye zamu yeheleya omdji wa Mnungu ya Hamahame, Mtsangadju, na idji Nkunzi harumwa ye Dimani. Ne midji yinu, irwaliwa zana za lapitali. Risolicitiwa ni mze wahatru, mze Ali Amani, hadja haramba uka pvo ngamsaidiyo Ngazidja, mashallah, hadjibiwa, halafu haramba uka sha Mnungu karitsina ambulance mweshelee, halafu rikandza rimdjibu ka ye ambulance tsiyo kwezi. Za Mtsangadju ngasina mze wahatru tsena yo para mze Asumani, yaripara na monsieur le maire de la région ya Dimani, e yaridjo waisaidiadje, apvo ngaridjo saidia lapitali mbili. Riwauzisa rangu, e ngapvo lapitali manga pvo, ramba uka ngapvo ya idji Nkunzi, ngapvo ya Mtsangadju. Halafu Soprano hamba ukaya ukairiri saidiye ze lapitali zo mbili. Ne anzma inu ishukuriwa no wakazi wahe midji inu. Niyo ibaki picha harimwa ye miyo yahao. Ne zana waraliwa zinu, ngizo za ujibu ye mahutadjio yaho wakazi harimwa omva wahe swiha. Wo siku wa leo unu hasontsi pia, si wazade waho mdja Mnungu, nano wababa, nano wana, ngasina furaha nkuu halisi halisi, na ushukuria wana hatru ikao ndo warirwalia ye neema inu. Arombo Mwenyezi Mungu ye mambilansi inu, itsodo pvahiza wapvonao. Haswa, haswa, ndo wazao, ne tsodo pvahiza ndo endo wazaye. Shirika la Afrika lishuhulihanao no mshirikiano wa ankiba ha daraja ya kiulemengu, lidjihunganya ne Fondation Soprano, ha uwahunga mhono, harimwa ze faliki walo nizo, za udo hubiri owakazi pvanu Komori. Mbandzi udjulo ha dzina Star C, harehemu ye fikira ya Soprano, na hatsaha zike mfano osoni mwaho wapvandzi hama ndaye. Ridjibiwa, ri accueillir wandru swafi, ze ndrongoo zikiri ndro, alhamdulillah. Ngarimonao efanya ze ndrongoo zinu, ngasina ye niya ya ufanya ndrongoo djizo, djaye. Soprano, ne le tengwe lahahe, ye makswada yahao, ndo utsaha omsomo no unono pvanu ntsi dju zibasauhe. Nge inu nde mana ze mbwana zahao zashimia hakuu harimwa ye miva inu yo mili. Kepasao heni mwana mkomori ikao ngena ntsida dja mada zinu yashinde yadjihakaze le bwe lahahe ha uda yentsi pvanu nde maha 30 idjao. Ye janibu ya siasa ya CRC yahe Mbadjini yangu wengwe wahantsi ye mshangirizi wahao ula rambao ha lugha ya kimanga coordinateur. Ele djio lahe mfumtsanu ya djana harumwa wo mdji wa Uziwani. Harumwa midji 19 yahe Mbadjini yangu wengwe watsauza walike uaminifu Shawali Mustafa, ikao yarume ele djera linu mahususu harumwa emva husu ye siasa harumwa ye shama sha CRC. Tsi mara ya mwando yanikiwa udhwamana dja mada zinu habeshelea omwaha 2013, 2016, Shawali Mustafa hakana ze dhwamana zinu, owakazi wahisi kabisa ye siasa yakaya ibalia. Husamidin Ben Ahmed. Owanashama wahe janibu ya siasa ya CRC wahe le bavu la Nguwengwe watsagua Shawal Mustafa dhwamana wahe siasa harumwa ye bavu woiriko hamba coordinateur. Harumwa mkontsi waendelea ye mfumtsanu inu harumwa wo mdji wa Uziwani, watsanganya owanashama wontsi pia walawa harumwa ye midji 19 yahe Nguwengwe, wahungu mhono Shawali yatrendeshe ikao sha bavu shahe siasa ya CRC. Ndo onesa ukana harumwa mkontsi unu, Yusuf Swadiki ikaya ondo yakaubidi yashindane ndaye na Shawali Mustafa, hatsauwa yadjitowe harumwa ezindji tsaguzi, ili wonesa wo umoja nane amani ivumao harumwa ye siasa ya CRC harumwa le bavu. Ndrongoo ikaya waye madhwamana wahe siasa harumwa le bavu, wazishukuria tsibahi tsena waonesa ukana zinu mengoni mwa ze ndrongoo ikao ndo zitsashiwao harumwa le bavu. Yo furaha nkuu. Holiho ngayonesao ye mahaba hena mdzima ndasi yandzao ye parti yahatru ikene nvuu ndo nondo. Yapvo leo, zikaudja zionese zihakikishe ye sura iyo pvanu. E vision yahe parti CRC nde discipline. Eka hudja djana, eka hudja juzi, eka hudja leo, yapvo ngasi sawa, ngasi pvwadzima, ha uendelea heze faida yahe ntsi yahatru. Ndo onesa ukana Shawal Mustafa, yinu tsi mara ya mwando yadjuka uka dhwamana wahe siasa, omwaha 2013 huwaswili omwaha 2013, haka wadjau tsena dhwamana. Zinu hazikao, zikasinkula ze dhwamana zinu rangu 2013. Apvaha ye parti yo ngendo ibuha. Na wewe hususwani wende ze falsafa ikao ndizo rilo nizo, ndo kari paro wandru wadje haku, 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 ile parti yahatru, ye idéologie yahe parti, itsambalie harumwa le bavu lahatru ne ntsi kamili. Ili rishinde ribasauwe haku, pvala rakarakaza, irendele, yapvo inka furaha haku, haku. Omwendeleyo ndo waheze ntsaguzi za uhantsi ye dhwamana wahe siasa ya bavu ya Nguwengwe, zinu ngazionesa wadjau, ila faliki ya nyumeni ya kisiasa, yatwa ndziani ne madhwamana wahe siasa ya CRC harumwa ye bavu, ikao mengoni mwao Mmadi Kapashia, député Said Ali Bakari, huwaswili Mohamed Swalih Junaid. Le kungumanyo lambwao Fondation Soprano wende na utowa msaada wa zana za unono harumwa le bavu la Dimani, mahsusu ndo mdjini Mtsangadju hudja Idji Nkunzi. Ye madhwamana wahe INRAP wende na uhishimu wandru hazi 32 wanguha harumwa le jumba la INRAP hudja duwani na idara za saya ikao waka harumwa misomo ya ntsihu ndraru ili udjokana maarifa ya utunda eze maduhuli zindjiyao pvanu ntsi dju. Zinu ndeze mada maalum zaka zapanga ye taarifa habari yahatru yaho wakati unu. Ngarimbushiriyani wakati wema wa khair harumwa ye malaho yahanyu. Ahsantum. Vous aimez votre pays. Vous avez l'envie de savoir ce qui se passe au pays. Vous êtes au bon endroit. Suivez les journaux de nos confrères de l'ORTC depuis les Comores sur votre chaîne radio préférée, Radio One. On est là que pour vous, chers abonnés. Merci de nous avoir suivis. Et pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oubliez pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et à la prochaine vidéo.